또 하시겠습니다. 시작. 또 산에 Kemudian naiklah 오르사 Yesus ke atas 자기가 bukit, 원하는 ia memanggil 자들을 orang-orang yang 부르시니 dikehendakinya dan 나온지라. mereka pun datang 이에 kepadanya. 열두를 Dia menetapkan 세우셨으니 12 이는 orang untuk 자기와 menyertai 함께 dia 있게 dan untuk 하시고 또 diutusnya 보내사 memberitakan Injil 전도도 dan 하며 diberinya kuasa untuk mengusir 귀신을 내어 setan. 쫓는 Ke-12 능력도 orang yang 가지게 하려 ditetapkannya itu ialah 하심이더라. Simon yang 아멘. diberikannya melakui. 우리 주일학교 아이들이 아침에 와서 이 오후 시간까지 예배를 같이 드린다는 것이 참 쉽지 않습니다. Untuk anak-anak sekolah minggu kita mengikuti ibadah dari pagi hari sampai siang itu sebenarnya hal yang tidak mudah. 근데 우리 아이들이 이렇게 말씀으로 훈련받는 것이 앞으로 큰 인생의 발판이 될 줄 믿습니다. Namun saya yakin dan percaya setiap pelatihan firman yang sedang kita lakukan kepada anak-anak kita akan menjadi penopang bagi masa depan 우리 한번 mereka. 격려 한번 할까요? Amin. 너 참 대단하다. Mari kita memberkati satu sama lain, katakan, kamu sangat hebat. 네가 하나님의 소망이다. Kamu adalah harapan Allah. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 전도는 사람을 찾고 세우고 파송하는 것이다 입니다. Firman Tuhan hari ini berjudul penginjilan adalah menemukan, mengasuh, dan mengutus orang. 요즘 전도에 다양한 방법들이 있습니다. Saat ini berbagai metode penginjilan bermunculan. 저도 전도라는 단어가 적혀 있는 책들은 웬만하면 다 찾아서 봅니다. Saya juga mencoba mencari banyak buku-buku yang berkaitan dengan penginjilan. 시대의 흐름과 또 대상에 따른 전도의 방법들이 필요합니다. Tentu saja kita membutuhkan metode-metode sesuai dengan perkembangan zaman. 그런데 중요한 것이 본질을 놓치면 안 되는 거예요. Namun apapun metodenya, inti, sari dari Injil jangan hilang. 성교 용어 중에서도 포착화라는 이 용어가 있어요. Jadi di dalam bahasa misi ada satu kata yang 이게 berkata 뭐냐면 토착화. 제가 미리 얘기 안 했는 거예요. 뭐냐면 그 나라와 그 종족에 따른 문화가 있어요. Jadi maksudnya adalah jadi setiap negara itu mempunyai budayanya sendiri. 이것을 존중하면서 또 복음을 전하는 것입니다. Jadi dalam memberitakan Injil tentu saja kita harus menghormati setiap budaya dan tradisi negara itu. 이게 너무 배려하다 보니까 복음이 변질되는 경우도 있습니다. Namun sayang sekali saking menghormati, saking meninggikan budaya itu, intisari Injil hilang. 뭐 예를 들면 부모에게 제사를 드리는 거는 부모를 공경하는 것이지 우상 숭배가 아니다. Dari salah satu contohnya adalah ada budaya yang menjunjung tinggi nenek moyang sehingga memberikan korban kepada nenek moyang itu bukan penyembahan berhala katanya, tetapi hanya sekedar budaya. 그럼 맞습니까? Bagaimana menurut jemaat Tuhan? 이거는 너무 멀리 가버린 거죠. Ini sudah terlalu jauh. 성경은 말씀하고 있습니다. Penyimpangannya terlalu jauh. 이방인이 제사하는 것은 귀신에게 하는 것이다. Karena jikalau kita membawa korban dan juga bangsa-bangsa lain melakukan korban itu untuk kuasa roh jahat. 여러분 우리가 복음을 가지고 전도를 하고자 하는 그 열정 때문에 자칫하면 복음을 변질시킬 수도 있어요. Jadi begitu juga dengan kita, jangan-jangan kadang kita sudah terlalu passionate untuk memberitakan Injil, tapi tanpa sadari sudah menyimpang sangat 그래서 jauh. 이게 옳은 길인지 틀린 길인지 분별할 수 있는 방법이 있습니다. Namun sebenarnya kita mempunyai metode untuk melihat apakah sedang berjalan di jalan yang benar dalam Injil atau tidak. 그것은 하나님의 말씀 속에서 답을 얻고 길을 찾는 것입니다. Metodenya adalah membaca firman. Kita lihat jawabannya dari firman, apakah kita lagi di jalan yang benar dalam penginjilan atau salah. 고백합시다. Mari sama katakan. 말씀 속에서 답을 얻고 길을 찾읍시다. Mari mencari jalan dalam firman Tuhan. 아멘. 요한복음 20장 30절 31절에 말씀하고 있습니다. Seperti dalam kitab di dalam firman Tuhan dalam kitab Yohanes. 오직 이것을 기록하면 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 합니다. Semua yang tercantum di sini dicatat supaya kamu percaya bahwa Yesuslah Mesias, Anak Allah. 또 너희로 믿어 그 이름을 힘입어
생명을 얻게 하려 함이라. Dan supaya kamu oleh imanmu memperoleh hidup dalam namanya. 이것은 요한복음에 대한 얘기입니다. Ini mungkin kitab ini bermaksud Injil Yohanes. 큰 의미에서는 성경을 얘기하는 것이죠. Tapi ini bisa diartikan bahwa seluruh kitab suci. 곧 말씀을 통해서 우리는 예수가 그리스도라는 사실을 알게 되는 것이에요. Bahwa melalui firman kita bisa mengetahui bahwa Yesus adalah Mesias. 이 하나님의 말씀 속에 감추어진 복음의 비밀을 전가하는 사명이 우리에게 있습니다. Dan kita pun telah diberikan suatu misi atau tugas untuk memberitakan Injil Yesus Kristus. 하나님은 이 복음의 비밀을 전가하는 일에 누구를 사용하십니까? Jadi Tuhan memakai siapa untuk memberitakan Injilnya? 사람을 사용하신다. Tuhan memakai orang. 그래서 전도는 사람을 찾고 세우고 파송하는 일이라고 하는 것입니다. Makanya penginjilan itu disebut dalam judul menemukan, mengasuh, dan mengutus orang. 이 하나님의 사역은 시작이 부르심에서부터 시작됩니다. Pemberitaan Injil Allah itu dimulai dari panggilan. 이사야서 6장 6절에서 8절에 말씀하고 있습니다. Seperti di dalam kitab Yesaya 6 ayat 6 sampai 8. 하나님의 부름받은 이 이사야에게 하나님 말씀하십니다. Tuhan berfirman kepada Yesaya yang waktu itu menerima panggilan Allah. 주께서 이르시되 내가 누구를 보내며 누가 우리를 위해서 갈고 Firman Tuhan datang dan berkata, siapakah yang akan kuutus, siapakah yang mau pergi untuk aku? 그때 이사야가 고백합니다. Pada saat itu Yesaya berkata, 내가 여기 있나이다. 나를 보내소서. ini aku, utuslah aku. 아멘. 이 고백이 여러분의 고백이 되기를 축복합니다. Saya berdoa semoga pengakuan ini menjadi pengakuan saudara sekalian. 마가복음 3장 13절에 예수님께서 하신 일이 무엇입니까? Dan apakah yang menjadi pekerjaan Yesus di dalam kitab Markus 3 ayat 13 sampai 15? 산에 오르사 자기가 원하는 자들을 부르셨다. Maka Yesus naik ke suatu bukit dan memanggil orang-orang yang dikehendakinya. 여러분, 사람이 많으면 좋은 것 같지만 그렇지 않습니다. Sebenarnya kadang kita berpikir banyak orang itu adalah suatu hal yang baik, tapi tidak selalu begitu. 여러분, 예수님이 사람을 많이 모으려고 했으면 산이 아니라 저 시장에 가셔야죠. Kalau misalkan Tuhan Yesus mau memanggil banyak orang, seharusnya Tuhan Yesus bukan ke bukit tapi ke pasar. 여러분, 산에 올라가 보세요. Karena kalau di atas gunung, 사람 만나기 쉽습니까? apakah mudah bertemu orang? 오히려 없죠. Tidak kan? 그 어려운 곳에서 하나님은 부르셨다는 거예요. Namun di tengah-tengah kesusahan itu Tuhan tetap memanggil 12 제자를 부르셨을 때 제자들이 그들이 가지고 있던 거 그들의 위치 다 내려놓고 말씀에 순종하고 따라갑니다. Saat murid-murid yang dikehendaki Yesus menerima panggilannya, mereka melepaskan segala sesuatu milik mereka dan mengikut Yesus. 어부가 배도 버리고 그물도 버리고 그게 무슨 말입니까? Apakah maksudnya jikalau seorang nelayan meninggalkan perahu jalannya? 모든 거 내려놨다. Artinya dia benar-benar menyerahkan 주님을 segalanya 따라가는 거예요. dan benar-benar mengikut Yesus. 그리고 그 12 제자들과 함께 하셨습니다. Dan Yesus pun melakukan pelayanan-pelayanannya 또 bersama dengan 그들을 12 보내셨습니다. murid dan mengutusnya 그들에게 권능을 허락하셨어요. dan juga memberikan kuasa. 그것은 귀신을 내어 쫓는 하나님의 역사가 일어나는 것입니다. Itulah cara Tuhan untuk mengusir kuasa roh jahat. 예수님의 목표는 하나님의 목표는 예수 그리스도가 재림하시는 그날까지 그분의 뜻을 이루어 가시는 것입니다. Jadi yang menjadi kehendak Yesus adalah sampai kedatangan Yesus yang kedua kali kita terus memberitakan Injil. 구약에 예언되었던 그 메시아는 이미 오셨습니다. Mesias yang telah dijanjikan di perjanjian lama telah datang. 십자가에 죽으시고 부활하셔서 구원을 완성하셨어요. Ia telah datang, mati di kayu salib, namun dia bangkit dan telah menyelamatkan banyak 이제 orang. 남은 하나님의 목표와 하나님의 뜻은 어디에 있습니까? Dan sekarang kehendak Allah itu tertinggal di mana? 마태복음 28장 19절에서 20절 너희는 가서 모든 민족을 제자 삼으라. Dalam Matius 28 ayat 19 sampai 20 Yesus berkata, "Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 베풀어라. dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak dan Roh 내가 너에게 Kudus. 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라.
ajarlah mereka semua yang telah kuperintahkan kepadamu. 아멘. 하나님의 뜻과 목표는 거기에 있습니다. Disitulah kehendak Allah berada. 왜 여러분이 가정에서 모여서 예배드립니까? Mengapa jemaat-jemaat Tuhan berkumpul dengan keluarga dan berdoa 매주 bersama? 여러분 현장에서 모여서 바이블 스터디 하잖아요. Dan Anda semua juga pasti mempunyai pembelajaran Alkitab masing-masing di lapangan masing-masing. 그 이유가 하나님의 뜻과 하나님의 계획을 이루는 현장이라는 것입니다. Saya tahu pasti alasannya karena semua itu adalah kehendak Allah. 그런데 왜 하나님은 복음을 전할 사람을 찾으십니까? Namun mengapa Allah mencari manusia? 여러분 하나님은 untuk 권능의 memberkati. 하나님이에요. Padahal Allah itu adalah Allah yang berkuasa. 천지를 만드신 분입니다. Dia menciptakan langit dan 여러분 bumi. 지구를 붙잡고 이렇게 흔들면 돼요. Dia begitu berkuasa sehingga bisa menggoyangkan bumi dalam 내가 tangannya. 하나님이다. Dan memberitahu bahwa dialah Allah. 너네들 다 믿어. 이런. Kalian harus percaya. 한 방이면 해결할 수 있어요. Sebenarnya Allah bisa menyelesaikan semuanya sekejap saja. 근데 왜 하나님은 전도와 또 전도할 사람을 통해서 이 전도의 사역을 이루어 가십니까? Namun mengapa Allah harus memakai manusia untuk memberitakan Injil? 아모스 3장 7절에서 8절에 말씀하고 있습니다. Di dalam kitab Amos pasal 3 ayat 7 sampai 8. 주 여호와께서는 자기의 비밀을 그 종 선지자들에게 보이셨다. Bahwa Allah tidak berbuat sesuatu tanpa menyatakannya kepada nabi-nabinya terlebih dahulu. 그들에게 이것을 보이지 아니하고서는 결코 행하심이 없느니라. Allah tidak berbuat sesuatu tanpa menyatakan keputusannya kepada hamba-hambanya. 하나님은 선지자들의 입을 통해서 하나님의 구원의 역사와 그것을 이루어 가시는 거예요. Jadi Allah benar-benar memakai manusia, hamba-hambanya untuk melaksanakan karya keselamatan Tuhan. 에스겔 3장 17절에서 18절에 말씀하고 있습니다. Dalam kitab Yeskel 18, 에스겔을 부르신 거예요. Tuhan memanggil Yeskel 그리고 말씀하십니다. dan berkata, 인자야, 내가 너를 이스라엘 족속의 파수꾼으로 세웠다. Hai anak manusia, aku telah memanggil engkau sebagai penjaga kaum Israel. 너는 내 입의 말을 듣고 나 대신하여 그들을 깨우치라. Dan bila mana engkau mendengarkan sesuatu firman daripadaku, peringatkanlah mereka atas namaku. 하나님은 선지자들의 입을 들어서 하나님의 뜻을 이루시고 선포하셨습니다. Tuhan memakai para nabi-nabi untuk memberitakan firman. 지금 이 시대에 하나님은 전도자들을 부르시고 하나님의 소원을 이루어 가시는 줄 믿습니다. Saya percaya di zaman ini Tuhan juga memakai para penginjil-penginjil untuk memberitakan firman. 그래서 예수님이 이 땅에 오셔서 그 구원의 사역을 이루시는 그 과정 속에서 하신 일이 제자를 키우셨다는 거예요. Dan inilah juga alasan Yesus datang kepada dunia untuk mencari murid-murid untuk menyelesaikan kehendak Allah Bapa. 예수님께서는 12명의 사도 제자와 70인 제자를 따로 구분해서 세우셨어요. Jadi Tuhan Yesus telah memisahkan 12 murid-murid bersama dengan 70 murid-murid yang lain. 12제자들의 이름은 정확하게 나와 있죠. 12 murid itu namanya dengan jelas disebut. 근데 70인 제자의 이름은 기록되어 있는 사람도 있고 아닌 사람도 있어요. Tetapi 70 murid-murid itu ada nama-namanya yang dicatat, tetapi tidak semua, ada banyak yang tidak dicatat juga. 그들이 곳곳에 목회자의 자리에서 또 중직자의 자리에서 각각의 자리에서 하나님의 구원을 이루어가는 놀라운 역사들을 행하였다는 것입니다. Dan ternyata Tuhan juga telah memakai para 70 murid-murid Yesus itu untuk memberitakan Injil di lapangan mereka masing-masing. 옆 사람 고백합시다. Mari kita memberkati satu sama lain. 당신은 전도자입니다. Anda adalah seorang penginjil. 아멘. 하나님이 우리를 전도 제자로 부르셨어요. Tuhan memanggil kita untuk memberitakan Injil. 믿으십니까? 그리고 예수님께서는 가장 먼저 하신 일이 제자들과 함께 하신 일이에요. Dan pekerjaan pertama yang Yesus lakukan adalah bersama-sama dengan murid-murid. 여러분 제자의 삶 속에서 제일 먼저 이루어져야 될 것이 하나님과 함께하는 비밀이에요. Menjadi seorang murid, satu hal yang pertama harus kita miliki adalah hidup bersama Tuhan. 그게 임마누엘 축복입니다. Menikmati berkat Immanuel.
그리고 그 비밀 속에서 하나님은 우리에게 권능을 주셨어요. Dan dalam rahasia itu Tuhan memberikan kepada kita suatu kuasa. 어떻게 우리에게 권능이 임할 수 있습니까? Kuasa seperti apakah yang Tuhan berikan kepada 마태복음 kita? 28장 18절에 예수님이 말씀하십니다. Dalam Matius 18 ayat 18. 하늘과 땅의 모든 권세를 내게 주셨으니. Kepada Matius 28 ayat 18, kepadaku diberikan kuasa di sorga dan di bumi. 예수님은 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 분입니다. Yesus memiliki kuasa di sorga dan di bumi. 빌립보서 2장 6절에서 11절에 말씀하고 있습니다. Filipi 2 ayat 6 sampai 11. 그는 하나님의 본체시다. Bahwa ia dalam rupa Allah. 그리고 10절에 하늘에 있는 자들과 땅에 있는 자들과 땅 아래에 있는 자들 모든 무릎을 예수의 이름에 꿇게 하시고 Supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit dan yang ada di atas bumi dan yang ada di bawah bumi. 하늘과 땅의 모든 자들이 예수 이름 앞에 무릎 꿇는 것입니다. Bahwa segala makhluk yang ada di bumi itu bertekuk lutut di bawah nama Yesus. 왜 사람들이 우상 숭배합니까? Kenapa orang harus menyembah 왜 berhala? 귀신을 섬깁니까? Kenapa harus menyembah roh jahat? 못 이기기 때문에 그래요. Karena tidak ada yang bisa menang atas mereka. 여러분 귀신에게 시달린 사람들 보신 적 있습니까? Pernahkah melihat orang yang kerasukan roh 얼마나 jahat? 불쌍하고 비참한지 몰라요. Sangat menyedihkan. 또 어떤 사람은 그 귀신에게 사로잡혀서 무당이 되기도 합니다. Ada juga yang menjadi dukun karena terikat dengan setan. 여러분 가운데 귀신이 역사하면 여러분 어떻게 합니까? Jikalau di antara saudara sekalian ada orang yang kerasukan roh jahat, apakah yang Anda lakukan? 도망갑니까? Apakah melarikan diri? 예수 그리스도 이름으로 기도하면 돼요. Caranya adalah berdoalah di dalam nama Yesus Kristus. 사실은 악쓰고 소리 지르고 할 필요도 없어요. Tidak perlu kita berteriak, meneriaki. 예수 이름 권세 앞에 사단은 무릎 꿇는 줄 믿습니다. Karena kita percaya di bawah nama Yesus segala kuasa roh jahat bertekuk lutut. 혹시 여러분 가정에 어둠이 있습니까? Apakah ada kegelapan di keluarga saudara 여러분 sekalian? 현장 속에 어둠이 있습니까? Apakah ada kegelapan di setiap lapangan saudara 예수 sekalian? 이름으로 기도하시기 바랍니다. Berdoalah dalam nama Yesus. 생명의 빛이 비춰질 줄 믿습니다. Berdoalah bahwa akan ada terang hidup di sana. 어둠이 떠나가고 하나님의 나라가 임하는 것입니다. Kegelapan akan sirna dan kerajaan Allah akan turun di sana. 여러분 현장에 강한 자가 결박되어야 됩니다. Bahwa segala kuasa yang kuat di dalam lapangan kita itu 특별히 harus dipatahkan. 올해 우리가 기도하고 있습니다. Kita tahun ini berdoa 하나님의 말씀의 강물이 온 전역에 흘러가는 것입니다. agar supaya firman Tuhan itu tersebar mengalir ke seluruh tempat. 하나님의 말씀 복음의 문을 가로막는 악한 흑암의 세력은 예수 이름으로 결박당하고 떠나갈지어다. Dan kita berdoa supaya segala kuasa kegelapan yang mengganggu jalannya kuasa firman dipatahkan, diikat dalam nama 그래서 Yesus. 여러분 한 사람이 그리스도의 증인 되시길 축복합니다. Untuk itu setiap kita di sini jadilah saksi Kristus. 저는 뭐 목사님이니까 그러셨죠라고도 할 수도 있습니다. Mungkin karena saya seorang pendeta, 예. 근데 제가 학교에서 말씀 운동을 시작을 했어요. saat saya mulai memberitakan Injil di satu sekolah, 그때 나이가 15살. di sekolah saya waktu umur 15 tahun. 제가 봤을 때 우리 상지보다 성경적 지식이 더 부족해요. Sepertinya Sangji lebih bagus pengetahuan Alkitabnya daripada saya. 상지는 5대 제사, 7대 절기 이런 것도 다 알아요. Karena Sangji tahu apa itu 5 macam korban, 7 macam hari raya. 예. 그런데 저는 아무것도 모르는 상태였습니다. Tapi saya tidak tahu apa-apa. 예수는 그리스도. Bahwa Yesus adalah Kristus. 그냥 예수 믿으면 구원받는다. Saya cuma tahu, oh ya, percaya Yesus saya 이거 하나 diselamatkan. 간절한 마음 가지고 그 학교에서 시작했는데 많은 친구들 또 심지어는 선생님도 예수님을 믿었어요. Dan ternyata dengan hanya mengetahui bahwa Yesus adalah Kristus dan dengan suatu hati yang berkobar-kobar, akhirnya saya bisa memberitakan Injil pada teman-teman dan guru-guru saya. 선생님이 저를 얼마나 이쁘게 보셨는지 아예 열쇠를 그 상담실을 하는 열쇠를 저한테 아예 줬어요. Dan karena beliau begitu senang dengan apa yang saya lakukan, dia bahkan meminjamkan saya ruangan konselingnya. 네가 언제든지 필요하면 사용해라. Pakailah tempat ini kapanpun kamu membutuhkannya. 그런 경우가 없잖아요. Ya, karena kan tidak ada yang melarang itu.
여러분 마음만 품고 기도해도 됩니다. Sebenarnya dimulai dari doa. 제일 처음 뭐 했는지 아십니까? Apa yang pertama kali saya lakukan di situ? 점심 때 성경책 펴서 읽었어요. Hanya membuka Alkitab saat lagi jam makan siang. 오늘도 우리 친구들 예배 드리는데 성경책이 없는 친구들이 있더라고요. Ternyata hari ini waktu lagi ibadah ada yang tidak punya 그 Alkitab. 성경책 어쨌냐 물어봤어요. Dan saya tanya, di mana Alkitabmu? 무거워서 안 가져왔대. Katanya karena berat tidak bawa. 아니 가방에 온갖 게 다 들어있어요. Padahal dalam tas itu ada banyak yang lain. 다 가져왔는데 성경책만 안 가져왔어. Dibawa semuanya kecuali Alkitab. 여러분 주일날 성경책 가져오세요. Bawalah Alkitab di hari Minggu. 없으면 사달라고 하세요. Kalau tidak ada, beli saya. 뭐 스마트폰 봐도 됩니다. Memang boleh sih pakai Alkitab 하지만 HP. 주일만큼은 좀 성경책 가지고 옵시다. Tapi setidaknya hari Minggu mari kita memakai Alkitab. 제가 뭐 배운 것도 없고 아는 것도 없으니까 성경책 펴서 그냥 하나님 말씀 읽고 기도했어요. Dan saya hanya memakai Alkitab dan membaca saja dan berdoa. 그리고 친구들과 함께 벤치에서 2명, 3명이 모여서 성경 읽고 기도했어요. Dan akhirnya setelah itu, saya dan teman-teman saya berkumpul di satu tempat duduk panjang dan kami berdoa di situ. 어떤 사람은 조롱하고 비난했습니다. Ada yang mengucilkan kami. 상관없어요. Kami tidak peduli. 나는 하나님 앞에 서는 거기 때문에. Karena saya berdoa, karena saya melakukan ini untuk Tuhan. 하나님은 구원받을 자를 붙여주셔. Dan Tuhan pasti akan menuntun saya dengan orang-orang yang harus diselamatkan. 어느 날 그 우리가 성경 보고 기도하는 것을 조롱했던 친구가 밤에 찾아왔어요. Suatu hari anak itu datang mencari saya. 이 친구는 공부도 잘했어요. Dia datang malam-malam, padahal dia itu jago, dia pintar. 학교에 스카이 반이라고 있었어요. Jadi di kelas kami itu ada kelas langit. 서울대, 고려대, 연세대 좋은 학교 갈 수 있는 학생들만 모이는 그런 반이 있어요. Itu kelas itu cuma dikumpulkan anak-anak top yang sudah disiapkan untuk masuk universitas top. 저하고는 수준이 달라요. Beda dengan saya. 똑똑한 친구인데 이 친구가 뭐에 했냐면 일본 헤비메탈 음악에 심취해 있는 친구였어요. Tapi ternyata anak pintar ini dia itu terlalu mabuk dengan lagu metal Jepang. 자기는 잠을 제대로 자본 적이 없다라는. Dan dia bilang katanya dia tidak pernah tidur dengan nyaman. 밤마다 시달리고. Setiap hari dia merasa seperti dikejar-kejar oleh roh jahat. 예수 믿으면 혹시 내 문제 해결할 수 있냐? Dan dia bilang, bisa nggak percaya Yesus itu menyelesaikan masalah saya? 제가 당연하지. Dan saya bilang tentu saja. 예수 그리스도를 고백하고 믿고 기도하기 시작했어요. Akhirnya saya mulai berdoa dan memegang Yesus. 그 친구를 위해서 우리가 합심으로 기도해 줬어요. Memegang nama Yesus dan saya berdoa untuk teman itu. 놀라운 일이 벌어졌어요. Lalu setelah itu suatu yang terjadi. 그 다음 날 친구가 와서 잠을 잘 잤대요. Katanya besok harinya dia bisa tidur dengan nyaman. 누군가에게는 잠자는 게 아무것도 아니지만 그 친구는 긴 세월 동안 그렇게 편안하게 잠을 자본 게 처음인 거예요. Jadi sebenarnya untuk beberapa orang tidur itu bukan masalah, tetapi untuk dia itu suatu masalah yang sangat rumit. 조롱하고 비난했던 그 친구가 우리 기도하는 그룹에 같이 참여했습니다. Dan ternyata teman yang suka mengucilkan kami itu mengikuti grup kami. 지금도 여러분 전도라고 하면 뭔가 거창하고 대단해야 된다라고 여러분 생각하시는 분들이 있습니다. Mungkin di sini ada yang berpikir penginjilan itu harus sesuatu yang hebat, keren, besar, dan akbar. 그렇지 않습니다. Tapi tidak begitu. 여러분 혼자 시작하면 돼요. Bisa mulai sendirian. 네, 여러분 혼자 Sendirian. 하고 있습니까? Apakah Anda sedang 하고 menginjil 있는 분 한번 손 sendirian? 들어보세요. Coba angkat tangannya. 우리 상지가 하고 있습니다. 이엔, 박미도 하고 있고, 아이고, 예, 감사합니다. Terima kasih. 여러분, 혼자서 행복한 복음 누리는 시간 누리면 돼요. Ya, jadi nikmatilah waktu Injil sendirian. 예수님께서는 제자들을 보내셨습니다. Seperti Yesus yang mengutus murid-muridnya. 전도도 하고 귀신을 내어쫓는 권능을 허락하셨습니다. Yesus telah
mengutus banyak jiwa untuk mengusir roh jahat. 이제는 복음의 눈으로 사람을 보고 현장을 보는 것입니다. Dan saat ini semua orang dapat melihat lapangan dan melihat orang dengan 성경은 benar. 말씀하고 있습니다. Seperti firman Tuhan. 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 Bahwa semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. 예수 그리스도의 속량하심으로 말미암아 하나님께로 갈 수 있는 것입니다. Dan kita semua pun bisa pergi kepada Bapa oleh Yesus Kristus, domba tebusan Allah. 사도행전 3장에 복음의 비밀을 가진 베드로와 요한이 성전으로 갔습니다. Seperti Petrus dan Yohanes yang datang masuk ke dalam bait Allah. 그 성전은 수많은 유대인들이 지나다니는 그 길이에요. Itu adalah suatu jalan yang dilalui oleh banyak orang-orang Yahudi. 그 앞에 늘 구걸하고 있는 안진뱅이가 있었어요. Namun di situ ada seorang lumpuh yang duduk meminta-minta setiap hari. 베드로와 요한이 복음의 눈으로 그 안진뱅이를 바라보았어요. Dengan mata Injil, Petrus dan Yohanes melihat orang itu. 은과 금은 내게 없으나 내게 있는 것 너에게 주겠다. Mas dan perak tidak kupunya, namun apa yang ada padaku kuberikan 곧 kepadamu. 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸어라. Di dalam nama Yesus Kristus, orang Nazaret itu bangkit dan berjalan. 아멘. 이 안진뱅이가 일어나서 하나님을 찬양하고 성전으로 뛰어들어갔습니다. Dan akhirnya pada saat itu si orang lumpuh itu dapat berdiri, dia meloncat-loncat dan masuk ke dalam 이 bait Allah. 일로 인해서 많은 유대인들이 많은 사람들이 예수님을 그리스도로 믿는 역사가 일어났습니다. Dan melalui mujizat ini banyak orang akhirnya percaya Yesus. 여러분 우리가 왜 전도해야 됩니까? Kenapa saya dan saudara harus menginjil? 지금도 멸망과 심판 가운데 고통하며 살아가는 많은 사람들이 있어요. Karena banyak sekali orang-orang yang masih hidup di dalam perjalanan kepada maut. 여러분 뭐 요즘에 뭐 그 넷플릭스 드라마 뭐 요즘에 뭐죠 또 그 쿠팡 드라마 뭐 여러 가지 디즈니에서 나오는 것들 다 보세요. Kalau kita melihat semua drama-drama yang ada di Netflix kah, atau di Disney, 다 보고 계시잖아요 지금. 네. 보고 싶어요. 귀신 안 나오는 드라마가 없어요. tidak ada drama yang nggak ada setan. 뭐 과거로 갔다가 미래로 갔다 복잡합니다. Atau mungkin bolak-balik waktu. 지금 그런 시대 가운데 우리가 살고 있어요. Dan itulah saat ini dunia yang sedang kita hidupi. 계시록 20장 14절에서 15절에 말씀하고 있습니다. Di dalam kitab Wahyu 20 ayat 14 sampai 15. 사망과 음부도 불못에 던져지니 이것이 둘째 사망 곧 불못이라. Lalu maut dan kerajaan maut itu dilemparkanlah ke dalam lautan api. Itulah kematian yang kedua. 누구든지 생명책에 기록되지 못한 자는 불못에 던져지니라. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis di dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api. 무서운 말이죠. Sangat menakutkan. 생명책, 구원, 그 생명책 기록되지 않으면 하나님 나라의 그 신분을 잘 가지지 못하면 불타는 지옥으로 간다는 거예요. Sangat menakutkan jikalau nama kita tidak tertulis di buku kehidupan, kita dibuang ke dalam lautan api. 어떤 정신 나간 목사님이 지옥을 다르게 아름답게 미화해가지고 말하는 사람이 있더라고요. Ada seorang gembala atau pendeta yang menurut saya tidak waras karena dia bilang neraka itu tempat 그 yang 사람 말이 indah. 그래요. Dia bilang begini. 사랑의 하나님이 우리를 인간을 어떻게 고통 속에 내몰 수 있겠냐? Bagaimana bisa Allah yang begitu penuh dengan cinta kasih melempar manusia ke lautan api yang penuh 제가 penderitaan? 그 얘기를 유튜브로 보면서 바로 입으로 제가 고백을 했어요. Dan saat saya mendengar itu dari YouTube, saya langsung bilang dalam hati saya, 거짓 선지자. nabi palsu. 여러분 그런 말에 속으면 안 돼요. Mari jangan tertipu dengan kata seperti itu. 성경은 분명히 말씀하고 있습니다. Karena Alkitab jelas-jelas menulis. 생명책에 기록되지 않으면 영원한 지옥 간다고요. Kalau tidak ada namanya di dalam buku kehidupan, pasti masuk ke dalam neraka. 히브리서 9장 27절에 말씀하고 있습니다. Di dalam Ibrani 9 ayat 27. 한 번 죽는 것은 사람에게 정한 것이요 그 후에는 심판이 있으리라. Dan seperti manusia ditetapkan untuk mati sekali saja, sesudah itu dihakimi. 그래서 우리는 힘내고 최선을 다해서 복음을 전해야 됩니다. Itulah mengapa setiap hari kita harus bisa
semangat dan bangkit. 모든 종교는 똑같다. 여러분 거짓말입니다. Ketika ada yang berkata bahwa semua agama itu sama, itu adalah salah. 예수님은 말씀하고 계십니다. Karena Yesus berkata, 내가 곧 길이고 진리고 생명이다. Akulah jalan, kebenaran 다른 dan 길은 hidup. 없어요. Tidak ada jalan yang lain. 예수 말고 다른 구원의 길은 없습니다. Selain Yesus tidak ada jalan atau kebenaran keselamatan yang lain. 아멘. 고린도전서 1장 21절에서 24절 말씀이에요. 1 Korintus 1 ayat 21 sampai 24. 하나님께서 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨도다. Bahwa Allah turut bersukacita terhadap pemberitaan Injil yang disebut sebagai kebodohan. 여러분 전도가 뭐라고 말하고 있습니까? Jadi ayat ini berkata penginjilan itu apa? 미련하다고 말해요. Kebodohan. 사람들 보기에 전도하는 이것이 미련해 보입니다. Memang benar penginjilan itu di mata orang adalah suatu kebodohan. 유대인들은 표적을 구하고 헬라인들은 지혜를 찾아요. Karena orang Yahudi meminta-minta tanda, tapi orang Yunani meminta-minta mujizat. 근데 오직 그리스도는 하나님의 능력이요 하나님의 지혜라고 말씀하십니다. Namun Yesus Kristus berkata bahwa Injil itu adalah hikmat Allah. 여러분 예수 그리스도의 그 이름이 선포되어지는 곳에 생명의 역사 일어나는 거예요. Bahwa dimanapun nama Yesus Kristus itu diberitakan, di sana ada hidup. 여러분 복음은 복잡하지 않아요. Injil itu tidaklah rumit. 여러분 복음은 하나님의 놀라운 능력입니다. Bahwa Injil itu adalah kekuatan Allah. 그래서 예수를 어린 아이도 믿을 수 있고 나이든 노인도 믿고 믿을 수 있는 것입니다. Bahwa Yesus pun makanya siapapun itu, baik anak kecil ataupun orang yang sudah tua, pasti mengetahui Yesus dengan 골로새서 baik. 4장 2절에서 4절에 말씀하고 있습니다. Kolose 4 ayat 2 sampai 4. 기도를 계속하고 기도에 감사함으로 깨어 있으라. Bertekunlah dalam doa dan dalam pada itu berjaga-jagalah sambil mengucap syukur. 우리를 위해서 기도해 주라. Dan doakanlah kami. 하나님이 전도할 문을 우리에게 열어 주사 그리스도의 비밀을 말하게 하시기를 구하라. Supaya Allah membuka pintu untuk pemberitaan kami, sehingga kami dapat berbicara tentang rahasia Kristus. 아멘. 어떻게 깨어 기도하라고 말합니다. Jadi bagaimana Tuhan berkata berjaga-jagalah dan berdoa. 전도할 문을 열어달라고 기도하는 것입니다. Supaya pintu penginjilan dapat 우리의 terbuka. 입을 열어서 예수가 그리스도라는 사실을 담대히 선포하는 것입니다. Supaya dengan bibir kita mengatakan Yesus adalah Kristus. 이번 한 주간도 그리스도의 증인으로 담대히 세상 가운데 승리하는 주님의 백성들 되기를 축복합니다. Saya berdoa jadilah umat-umat Allah yang memberitakan Yesus adalah Kristus. 결론입니다. Kesimpulan. 고백합시다. Mari sama-sama katakan. 예수 생명, Hidup Yesus. 예수 능력, Kuasa Yesus. 예수 치유. Penyembuhan Yesus. 여러분 예수 이름으로 승리하는 한 주간 되기를 축복합니다. Saya berdoa jadilah orang-orang yang menikmati Yesus di minggu Gidoha겠습니다. berjalan ini. Mari berdoa. 주님께서 원하시는 자들을 부르시고 제자로 삼으셨습니다. Tuhan Yesus, Engkau telah memanggil murid-murid-Mu, menjadikan mereka murid sejatimu. 연약한 우리를 그리스도의 제자로 불러주신 주님 감사합니다. Terima kasih Tuhan telah memanggil kami yang lemah ini sebagai murid-murid. 주님 우리와 함께하여 주옵소서. Sertailah kami Tuhan, 우리에게 전도의 문을 열어 주옵소서. dan biarlah pintu penginjilan dapat terbuka. 담대히 그리스도의 복음을 전하기를 소원합니다. Dan kami berharap agar supaya pemberitaan Injil dapat kami beritakan dengan benar. 우리에게 권능을 주사 우리가 가는 모든 현장에 흑암의 세력이 무너지고 하나님 나라 임하게 하옵소서. Kiranya kuasa-Mu akan Engkau turunkan atas kami, sehingga kami dapat mengusir roh-roh jahat dengan nama Yesus. 살아계신 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. 아멘. Amin. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 Saat ini dengan cinta kasih dari Allah Bapa 하나님 아버지의 사랑하심과 dan anugerah dari Yesus Kristus, 성령님의 역사하심이 juga karya-karya dari Roh Kudus, 그리스도의 제자로 승리의 걸음을 걸어가는 turun kepada setiap murid-murid Kristus yang berjalan dalam kemenangan. 모든 주님의 백성들 머리 위에 항상 함께 있을지어다. Kiranya semua berkat ini akan ada mulai hari ini, besok sampai selama-lamanya. 아멘. Amin.